Barangkaban jeuet le amai teuh. Saboh sidroe tapeugöt seumeujid. Sithon sigoe tajak haji. Sibuleuen sigoe tajak umrah. Aneuk yatim udép jih bermasalah. Ureueng gasien udép ureueng nyan selalu dalam keadaan susah. Tanyoe tanonton tabiarkan. Allah tidak butuh hajimu. Allah tidak pernah menghargai amalmu karena kamu itu pengkhianat, kata Allah. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Muhammad, adakah kamu telah mengenali siapa yang mendustakan Islam, musuh Islam dari dalam? Kenalkah kamu? Belum, ya Allah. Meunyoe gohlom taturi Muhammad, lôn peuturi bak gata. Meunyoe awak nyoe mantong beubaih udép lam donya, meunyoe awak nyoe hana tajok teguran, meunyoe awak nyoe hana tajok peulajaran, Islam tidak akan pernah berkembang. Islam akan hancur pelan-pelan. Soe awak nyan, ya Allah? Bahaya that lagoe. Fazalikal ladzi yad'ul yatim. Ureueng tiep-tiep boh tanggong jaweueb keu aneuk yatim. Nyang keudua, wala yahudduna ala ta'amil miskin. Ureueng nyang han tem berbagi makanan deungon ureueng gasien. Maulid bunoe, taundang ureueng teungku soe nyang trok umum. Pajoh ju baju-baju sapo. Paling tidak, aneuk yatim nyang lheueh pajoh sie mak meugang. Nam buleuen nyang ka u likot, bunoe reumpok pajoh eungkot sie bidong. Meunyoe na ngieng aneuk yatim pajoh eungkot sie bunoe. Lôn hana siap lôn nonton karena ka tiep-tiep uroe, sehingga kana rasa keutakutan, depresi lôn. Lôn kalon idéh dayah tiep-tiep uroe, ka 10 thon lôn kalon awak nyoe, nyang yatim-yatim, nyang gasien-gasien di dayah nyang céb-céb, sehingga uroe nyoe lôn trauma berhadapan dengan awaknyan. Nyan teungku sekedar peringatan. Nyoe ka geujak ureueng nyoe. Nyoe malam nyoe tatéh lah. Ha, nyoe malam nyoe ci téh keuneuk ngieng ureueng Sigli peue ka carông geumeuseudeukah peue gohlom. Jak beuet tiep malam, meunyoe kriet mantong lagèe thot, ka payah gantoe kitab. Ha, syeuruga, syeuruga galak. Allah Taala han geujok syeuruga keu ureueng kriet. La yadkhulul jannah liman bakhila walau misqali dzarrah. Han tamong syeuruga ureueng kriet, walaupun kriet nyan bacut teuthom latée. Padub kamoe jok Abiya, lôn na rumoh gob teungku nyang ka kulheueh. Rumoh aneuk yatim nyang ka lôn pinah kareuna hana layak jeuet keu rumoh. Meunyoe ipe, meunyoe trok angén, rubah rumoh nyan. Nyoe nyang teungoh tapeugöt dipat di Aceh Timu. Kareuna bak BMU nyoe, rumoh bergilir tajok. Di mana pengurus nyang ka geutem dong thèe, di mana kabupaten nyang ada di Aceh, maka ureueng nyan na jatah. Meunyoe bagah meusapat péng, bagah tapeugöt. Barô mak ubé raya lôn nyoe.